Tini ani Biswngchwng official first time vlog khaio ang. Belai khe lengjak tini, chwng tabuk Krishna Park o phaijak. Shooting paikha, paini tabuk nogo kiphillai tongo jotono. Belai khe lengjak tini phungni simi mai chajiya hingke ba kono sai tiffin bo khaiya kho. Amo hai ta. Hingke sabo sabo tong comment khaidi. Video khai tongo. Short video, Damra Singh Couple so. Amoni imangni bwrwi part 2 khailaimani. Belai khe lengkha ang. Hacham khate khate lengkha. Ayang khe chini actor actress rok bwskango. Mo khe gate. Krishna Park ni. Yang dol rok. Hey, Dipul sadi. Ha, hello. Dipul. Tamo sadi. Krishna Park phaijak. Yang khe boro. Chini actress rok ta. O jaga dogan. Dogan bo kwrwi. Thanda rwng man phano. Boro joto mai huijak baikha. Sabo line o tong comment khaidi hingke. Belai khe mai huijak. Boro joto hui phaijak. Phungni simi phaimani chwng. Phung 8ta o nongkhormani. Kisa rest nagana, sui nagana. Ya. Lengkha. Hello. Hello guys, jotono no. Manai, Dipul manai, chwng abo video khlaina thaimani Krishna Park o, hingke tabuk sini shooting paikha, paini tabuk nogo kiphilna nai tongo, hingke yang baire kisa hai rest nalai kha ta, rest nainai nogo thanglainai. Hingke norok to phai Krishna Park rogo phaikha na. Hingke tini first time phaio Krishna Park o. Hingke para bai kisa hachal no, kisa ya kwbangno hachal ma. Omo wngkha Belonia gana o Krishna Park. Bo jaga actually dogan tong na? O dogan tong bwla, dogan tongo o jaga. Thanda rok, chips rok, twi rok mano. Hingke kisa rest, jotono rest khaibai tongo dol rok. Oi, thanglai sinai na hingke, twi kisa khan phaikha de. Twi belai khe. Senga rok rang rok to thangma si kwrwi kha. Khwnai bo phur pai thangkha, bura khakha. Tiri. Phari twi nungnai phari. Khuluk da, khuluk na. Nang suka nang na. Hello, everyone. Wah. Ayo. Nung ayang rok gari bwrwi rok polo nang gasam. Lengkha belai khe. Vlog video khe kwbangma swnamjak se ang. Haiphano somoi kwrwi edit rok khainani, upload rok khainani time maya, abagwi khaimaya. Vlog upload khaimaya wngwi tongo. Hingke ang khe video no salo kaisa khe se ang upload khaina muchungmani vlog video no. Haiphano jora maya ni bagwi khaimaya wngwi thong. Hingke saijak norok bo ani vlog video rok naithokjak. Daily daily video upload khaimaya somoi kwrwi abagwi. Hingke tabuk khe ang khainai hinwi tongo, khana bo kaisa vlog video rwnai ang. Video khe kwbangma gilama se wngwi tongkha swnamjak dajiya time kwrwini bagwi. Omono tabuk chwng thanglainai, thanglainai naitongo, thanglainai yang hotel o mai chalainai hinwi tongo. Mai khwilaijak, hotel o mai rok chalainai, nogo thanglainai ta jani jani nogo jotono thanglainai. Haida ba. Komo khe chini, ani, chini cashier bo khe. Bo khe mai charwnai chwngno tini. Sponsor khai ta bo tini. Sponsor khai bo. Chwngno tini mai charwnai. Tam bai jan char sai maliya. Mangso bai chara na hai, dal bad chara sai maliya. Bini budget ba busu jano oi tongkha. Acha do, kok kwrwi. Aisa tak maya khuijak no moso deng bai, moso deng bai phan chanai. Moso deng tei ma. Je bai mai buksa khe mai buksa phan chanai. Mai to masa. Acha. Asuk khe khuijak. Mai to belai khan mo khuijak hai ba twi nung na kha. Acha nung di kok kwrwi. Borok onek hard work khaibai tongo. Jotono khailaio. Oh. Kosto to ma khainai. Chwng omo khe chwng mane boya. Mane jephuru chwng time man, aphuru chwng video khailaio. Mane nokni samung jotono nokni samung tongo. Hingke samung rok khai paisi chwng extra time khe chwng video khaio. Hingke tini khe jotono nogo samung kwrwi khailai, nogo samung rok kwrwi hingke tini video swnam laikha. Khana hingke teibo jani ja samungo joto thanai. Thamani pore tai jephuru jora man, aphuru chwng tei video swnamnai. Acha. Hingke tei tam sanai aswk. Kebo online kebo kwrwi ani friends song rok text bo khailaiya. Acha, hingke aswkno video. Hingke tonsiwano tam hin. Ulo teibo jora mankhe phaiano live o phainai. Hingke khana rogo ang vlog video rwnai. Vlog video rwnai hin tong. Hingke tabuk aswkno video. Dipul, no, tamjani ka no hinwi nwng saka sai maliya. Hingke Dipul nwng khe biyangni wngkha? Nini para, para rok biyangni wngkha? Siya wng da da. Komo o jaga dogan ta, park ni dogan. Tabo ang khe gate baire. Gate. Acha, hingke tini live suk jora tini tonsinai, chwng thang lai gana, bike rok chalok gana. Hingke bye bye jotono.